radio televiziyo turagukunda cyane bivuye ku mutima ibiganiro byawe bidushika kunyota radio televiziyo bwa kabiri tube ababwiriza babizigirwa kandi b'inkerebutsi mu gifaransa les intendants fidèles et avisés, les intendants fidèles et avisés. Igihugu cacu c'u Burundi kimeze nk'urugo, serugo ni Imana, abarongozi n'abizigirwa b'Imana. Igikorwa bajejwe nukugerera abasuku b'umukama ingano ku rugero nyarwo no mu gihe nyaco. Abarundi n'abana b'Imana. Igihugu c'u Burundi n'urugo, urwo rugo serugo ni Imana, Mana y'u Burundi. Abarongozi n'ab'Imana itora bakitwa les intendants, abizigirwa, maze ikabashinga igikorwa co kugerera ingano ku rugero nyarwo no mu gihe nyaco babasuku b'Imana ca gihugu c'Imana. Barongozi mwese turi abagestionnaires, des intendants, des économes au sens premier du terme, abantu baraba ko amategeko y'urugo yubahirijwe. Ekonome hoikos nomos, itegeko rigenga urugo ko rikwirikizwa. Umwe ekonome, uwo muntu araba ko urugo rubayeho neza, akaraba ko atawaraye ubusa, akaraba ko bose bariko bararima, akaraba ko bose bariko baraterera, akaraba ko ingano zikwiye, akaraba ko nizejo ziriko ziraboneka, akaraba ko mu gigega ziriko ziraza. L'ekonome, amategeko y'urugo tukabikora ku izina ry'Imana yadutoye ngo ndagushinza abana banje, maze ubwo bubasha tukabukoresha mu kwicisha bugufi. Des intendants fidèles et avisés. Petero abaza Yezu ati mukama nitwebwe gusa uciriye umugani canke uciriye bose? Umukama aramwishura ati nuwe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi shebuja yashinje abasuku biwe ngo azarabagerera ingano ku gihe. Nuwuhe? Ngaha hari ababwiriza benshi. Yezu arabajije ati nuwe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi ngaha shebuja yashinze abasuku biwe, abasuku biwe ngo azarabagerera ingano ku gihe. Ntazarigerera, azarabagerera ingano ku gihe, azarabakorera ivyo bashaka, ivyo bakeneye, ivyo barekuriwe, kandi bashobore koko yarabaragije uyo muntu. Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse kuko azoza kandi yama yaje. Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse azosanga bigira uko. Arahiriwe umushuku shebuja agarutse azosanga bigira uko. N'ivy'ukuri ndabibabwiye azomushinga ivyiwe vyose impera y'ubwami bw'ijuru. Umubwirizwa w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi ameze gute? Ikibazo gica kibico. Yezu yabaje ati ni nuwuhe? Ninde mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi? Mu Burundi dukeneye ababwirizwa babizigirwa kandi w'inkerebutsi. Les personnes avisées babona ibintu bitaraba, bategekanye uti nyabuna biba bizigirwa n'urya yabashinze iryo banga. Umuntu agatinya Imana ati mukamira ibanga wampaye riragoye. Aho umuntu araho umuntu yicaye agafata kanye kagacerere agaheza akavuga ati mukama ibi bintu wanshinze jewe nzobivamwo, ibi bintu bizonkiza, ibi bintu ntibizontakariza umutima. Mbega ibi bintu washinze. Umubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi avisé et fidèle. La fidélité à la mission. Ico kintu mu Burundi turakigwaye. La fidélité aux engagements. Ahantu mu Burundi turahagwaye. Nuhe mubwiriza arihe? W'inkerebutsi, w'umwizigirwa
shebuja niyaza azosanga ari ku kivi ariko arakorera abasuku abarimwo hagati amota nk'abasuku biwe. Dégager l'odeur de la population, dégager l'odeur de la colline, manger au plat de la population. Ninde shebuja azosanga ari kumwe nabo ariko arabagerera ingano. Bavukanyi, ya Mana twavuga twemera, ya Mana niyo yaremye ijuru n'isi, niyo igaba ikaganza, niyo yaremye Uburundi n'Abarundi. Iki gihugu ni ic'Imana, iki gihugu c'Imana ni ic'Imana. Turi abo Umukama aragiza igihugu ciwe. Iki gihugu twagisanzeho kandi tuzogisigaho. Umwanya tumara kwishira umwanya muto, twaje dusangaho abantu kandi baratwakira, none tuzobasigaho. Bazotwibukira kuco twakoze, bazotwibukira kuco twasize kuri ino si. Turiko turandika uruhe rwandiko abantu bazosigara barasoma, turiko turateguriye page de l'histoire abantu bazosigara barasoma. Kw'isi twayije kikatwakira, tugaheza tukazoyisiga, tugasiga twanditse, twarashize kw'itafari aho twasanze bagejeje. Hariho abariko barabomora n'utwo basanze twubatse. Abantu baratwizeye, abantu barakwizeye bagushinga igikorwa. Imana yarakwizeye muri bo ikugira le gestionnaire, umwizigirwa, umubwiriza w'umwizigirwa. None tubera ibanga, abantu baguhaye ibyabo ngo ubiringanize. Imana yashatse ko muri uyu mwanya aba ari wewe ubarabira birya. Erega iryo niteka, uyu mwanya ni wewe uri harya. Mu Burundi buzima nta wundi ari harya uri, ni wewe uhari. Uragowe, harya uri nta wundi ahari. Ivyo ubwirizwa gukora nta wundi abwirizwa kubikora, nutabikora ntibizoba. Iyo ni grave responsabilité. Abantu barakwizeye, bibaza kuri umubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi, kuko iyo utabuko ntibari kuhagushira. Abantu baguhaye ivyabo ngo ubiringanize, Imana iravyemeza. Si kubera ubuhinga bw'ikirenga wari ufise canke ubwiza urabona ko atari kirenga, si kubera ubwenge canke ubukerebutsi canke inguvu abandi badafise, ari abagangi bakomeye kumure kugusumvya. Shobuja ni Imana, irakubona, irakumva, irakureka ikakongera iminsi. N'uyu mwaka turawumaze, Imana ivuga iti reka nakongere ndabe, reka nakongera iminsi turabe. Kumbure Imana yamayizige, kumbure ugiye guhinduka. Niko Imana ivuga, kumbure ejo wohinduka. Imana ntibiheba, Imana ntiyabyibagiye, Imana ntiyabiguhebeye, Imana ntiyabikugabiye biryo ujejwe. Oya, n'ingano zayo ubwirizwa guha abana bayo. Arahiriye umusuku mwiza shebuja agarutse azosanga agerera abasuku biwe ingano ku gihe. Niko yanditse mu ijambo ry'Imana, la quantité qu'il faut et à temps, autant qu'il faut. Niko Mukama avuga. Abasuku Imana yagushinze ishaka kubagerere neza ingano zikwiye mu gihe nyaco, kuko uri intendant fidèle yavize, uri umubwiriza w'umwizige kandi w'inkerebutsi uzi gukoresha neza ivy'Imana yagushinze. Umubwiriza w'umwizigirwa ameze gute? Ubwa mbere arangwa n'ubuntu, ubwa kabiri akunda abantu, ubwa gatatu ntarundi bintu, ubwa kane asiga izina ryiza. Ivyo bine tubice ku masonga. Umubwiriza w'umwizigirwa w'inkerebutsi arangwa n'ubuntu. Ibihugu bitera imbere kubera habonetse abagabo, abantu buzuye ubuntu n'ubutwari, abantu bankubagaya, abantu bankubakengera, abantu badasangira n'abasuma, abantu barya ivyiteka. Umuntu w'ubuntu nk'uko Izaburi ya 15 bivuga, n'uwagenda atunganye,
akora ibigororotse, akavuga ukuri kuvuye ku mutima, kurya twumvise Yetro yahanuye Musa. N'uwo adakoresha ururimi rwiwe mu kubeshera abandi, atagirira nabi mugenzi we, raba hirya no hino, kandi ntatuka ababanyi. Izaburi ya 15. N'urahira indahiro imufata kandi ntiyivuguruze. Hari abantu twofatira ku ndahiro bagize urubanza rwoba rwiciye. Umuntu w'ubuntu w'inkerebutsi n'urahira indahiro imufata ntiyivuguruze, n'utagurana amahera arondera inyungu, n'utakira impera yo kugura intungane, n'ugira ivyo bintu rero ntazokwigera atirigana n'umuntu w'ubuntu. Voilà l'intendant fidèle yavize, nguyo uwo abarundi bakeneye. Umubwiriza w'inkerebutsi arangwa n'ubuntu, ntashaka kagaye, ntasangira n'abasuma, arangwa n'ubutwari, kandi aranga umugaya, kandi arya ivyiteka, ntarya ivy'umugayo. Ubwa kabiri, umuntu w'ubuntu, umubwiriza w'inkerebutsi akunda abantu. Ibihugu bitera imbere kubera bifise abantu b'ubuntu kandi bakunda abantu. Gukunda igihugu, hari iryo jambo numva umengo sinaryakiriye. Gukunda igihugu nkuko umengo ni ikintu kiri ngaho n'imisozi. Burya igihugu bisigura igihugu c'abantu, in full, igihugu c'abantu. Gukunda umuntu, kiremwa muntu, umuntu kumva ko akuhangayikishije. Ibihugu bitera imbere kubera n'abantu bakunda abantu, bafise umutima w'ikibabagwe, abantu bakundana. Ababwirizwa b'inkerebutsi nabo bihebera abandi, bakabitangira, bakabumvira ikigongwe, bakabumvira impuhwe, kuko igihugu n'abantu. Gukunda igihugu bisigura kwihebera abantu, kwitangira abantu, kwemera gupfira abantu. Gukunda Uburundi n'ukwemera gukunda abarundi. Muri bo harimo abaduhamagara cyane, umubwiriza w'inkerebutsi uwateza imbere igihugu n'uterwa amarira n'abarira. Umutegetsi arira, aterwa amarira n'abarira, agaterwa amarira n'abagowe, abashonje, abahamwa, ababuranywa bahoga ubusa, abapfunzwe ukabura amahoro, ababuze ingene biga, ababuze aho barima, ababuze agasabune, ababuze akunyu, abarwaye babuze ubavura. Ukavya Bujumbura uje Gitega ugenda uraharura ku nzira abantu bambaye imiguruwazi, ukavuga uti hariho abarundi bacambara imiguruwazi kwa Mungu, ukumva ikigongwe. Umuntu w'ubuntu, umubwiriza w'ukuri, n'umuntu akunda abantu, afise umutima w'impuhwe. Umurongozi dushaka n'uwo ababarana n'abababaye, ntihagire ico abamarira. Abandi barabamenyera, ukabamenyera bikabuko. Umubwiriza w'inkerebutsi ubateza imbere igihugu n'uwo rero agerageza gufasha iyo migwi cane. Umuntu akiri muzima arumva ikinya, akumva ikigongwe, akumva biranse munda, agaheza akitanga wenyene kugira inyishu iboneke. Bene abo nibo bemera no gupfa, bene abo nibo bemera no kurara ubusa, bene abo nibo bemera gukora mu mufuko bagatanga n'ivyabo, abandi bere ko barondera n'ivyabo boro bongereza mu vyabo. Dukeneye ababwirizwa b'inkerebutsi bakunda abantu. Enda duhinduke. Ego uyu mwaka uheze hari aho byanse, uyu mwaka uheze hari aho byagenze nabi. Igihugu niciyubaka, igihugu baracubaka, niciyubaka, niciteza imbere. Harya ibintu biruzuye muri kino gihugu, haga imitima, haza imitima. L'intendant fidèle yavize, agwana inyungu y'abantu kugeza aho yiheba, ashira imbere igihugu akiyibagira. Turakeneye abantu bashira imbere igihugu, bashira imbere abarundi. Kwa gatatu, mubwiriza w'inkerebutsi ntarundi ibintu, ameze nk'uko duhejeje kuvuga, ntasubira kubirunda kuko aguma abona ababikeneye. Kandi bariho no mu ijambo ry'Imana handitse ngo ntibazigera bahera. Ibihugu bitera imbere kubera hari ababwirizwa b'inkerebutsi batiyegeraniriza kw'ibintu. Ibintu ntivyongereza ubuntu, ibintu bigabanya ubuntu,
ibintu bitutura vyaza umutima w'umuntu, ibintu vyaza umutima w'umuntu. Buno Burundi buriko buratujana tubona ingeso nziza ziriko ziratakara turorera, ibintu bisigaye bisumba abantu. Erega abasuku abarundi ntibariho ku bwacu, nitwe turiho ku bwabo. Muze tubasangize ivy'Imana yahaye Burundi. Bwa kane aribwo bwa nyuma ku mubwiriza w'inkerebutsi nuwo asiga izina ryiza, nabiciye ku masonga. Umubwiriza w'inkerebutsi agamburukira shebuja, agakora ibigororotse, agatanga akarorero keza. Mbega hariya mwewewe ukora burya woba akarorero abarundi bofatirako ko ari wewe babona. Burya abantu bogira ukugira igihugu cokira. Ko mbona abarundi benshi bari inyuma yawe bogira kurya ugira, twoshikahe, twoherezahe. Burya nibona ko dukeneye uburorero, nibona ko dukeneye badufatirako, nibona ko abana bagikura bakeneye ko barabirako. Muri buno Burundi none ninde tuzorabirako? Ninde tuzorutanga akarorero? Ninde tuzovuga ngo raba naki ingene yagize? Iki gihe turimwo kirageneye ko gisiga uburorero, ko gitanga uburorero abana bakura bazovugirako, bazofatirako. Imvugo yawe n'akarorero ku gihugu, ingendo yawe n'akarorero ku gihugu, akazi ingene ugakora n'akarorero ku bakozi. Mega uburorero burihe? Izina dusiga nirihe? Iyo page uri kurandika yanditse ku iki? Yanditse mu ndome zimeze gute? Yanditse ko ayahe majambo? Hari abana basigaye bidogera ingeso mbi z'abavyeyi babo. Papa n'umusuma, papa n'igikoko, papa baramufunze kubera yivye. Iki gihugu oya. Hari abana bategwa isoni n'abavyeyi babo kubera ingeso mbi bafise. Uwo mwana modere afise niyihe? Modere azorabirako niyihe? Hari abana basigaye mu miryango bategwa isoni no kuba naka ari wo mu muryango wabo. Ndamaramara nibutse ko naka ari wo mu muryango iwacu. Birababaje kubona abantu bategwa isoni nuko wowe uri mu muryango wabo. Manque de modèle, manque d'exemple dans un pays. Tugerageze uyu mwaka uza dutanga uburorero bwiza. Hari abantu bamaramazwa no kuba ari abagenzi ba naka. Hari abantu bamaramazwa no kuba ari abagenzi bawe batari buguhanure. Mubwiriza w'inkerebutsi arahanurwa, asiga umugani, asiga izina. Arahiriye umusuku shebuja agarutse azosanga bigira neza. Ni ivy'ukuri naye babwiye azomushinga ivyiwe vyose. Ibi nitwavyemera tukabikora tukagamburukira Imana, igihugu cose kizoshika amahoro. Hariya tuvuga, hariya dushaka, hariya turota. Icanyuma, baragowe ababwiriza babi, niko Yesu yavuze. Nayo uwo mubwirizwa niyibwira mu mutima wiwe ati databuja aratevye, Imana yaratunyegeje akantu. Uri ngaha kw'isi umenga Imana yarabivuyemwo, umenga Imana yarabihevye, umenga Imana yaraduhebeye isi. Oya, maze ukibwira ngo Imana sihiri, ngo none cagiye hari cabaye, ubu ubona hari kibaye, n'ubu nta kiba, Imana yarabimpebeye. Oya, uwo mubwiriza niyibwira mu mutima wiwe ati databuja aratevye, agasindira abasuku n'incoreke, akaja mu vyo kwirira no kwinywera akaboregwa. Shebuza azoza umunsi atamwiteze, kw'isaha atazi, amwirukane amusuke mu mugwi w'ibigaba. Tugire Kristo, tugire Kristo. Abarongozi benshi barikebeye ubukuru kubera Imana yatevye. Bibwira ngo databuja aratevye, baricara bagatsimbatara, bakagaba bakaganza, bakibagira ko mwijura Imana iri ibona vyose. Bagenzi, le regard de Dieu nous poursuit. Umunsi Petero yihakana Yezu imbere wa mugore aciye bugufi, maze umuntu w'umugabo w'umuyahudi akihakana Yezu imbere y'umugore, Yezu asa nayo amaze kumukubita cyane ameze nabi, barahwanije amaso barabonana. Le regard de Jésus dans les yeux de Pierre.
Yezu arakuraba ati ewe uko nyene Imana iri mu ijuru iratubona, irabibona. Uwo mubwiriza yibwira mu mutima we ngo databuja aratevye, agasindira abasuku n'incoreke, akaja mu kwirira no kwinywera akaboregwa, maze ibintu bikononekara. Yari yashinzwe kugerera abasuku ingero nziza y'ingano, azoza atamwiteze ku isaha atazi amusuke mu mugwi w'ibigaba. Hari abasindira abasuku n'incoreke hakubasukurira, bakabatoteza, bakabarya umutima, bakabatwara utwabo, bakabakubagura, bakabakura agashambara, incoreke zigasigara ziri gusa, maze abasuku bagasigara inzara yarabishe. Databuja aratevye. Umukuru asigaye aronderwa nk'urushinge, ukazomugendereza indwi yose indwi zibiri ukamubura, kandi ari ngaho. Ukamubura umubona umwifuza, ukamukena, kandi ari wewe yarabereyeho. None tuje kwande? Tujehe? Basi muratubwira dushireho abandi boboneka. Hari abapfungira abantu busa mu kwerekana ko bakomeye, ko bazwi, bagatakaza bwa buntu, maze ukuri kukabasiga no kwicisha bugufi. Musa yatubwiye hari abaryo twabona utw'abandi ngo databuja aratevye, bakiha amahoro umwanya bakibasha, bakibagira ko shebuja azote bakagaruka. Hari abishinga kwinywera bakaboregwa, bakibagira ko bafise ibanga, bafise igihugu kibiteze ko vyose. Bavukanyi, abarundi turiko turatakaza kagatima runtu. Ibintu vyasubiriye abantu maze bidutwara ubuntu. Turiko turamenyera bana buntu, tukabamenyera kubana nabo. Turiko mbere turiga kubigana. Niho tugeze. Kwariko bagira sije no hahera. We nuzingene ibintu bisigaye bimeze. We buri kijuju nuzingene ibintu bana buntu basigaye bo moderne. Dusigaye tubigana. Amafaranga asigaye gabisi yaradutwaye umutima, kuva ku mutumba ku mutware wo hejuru gushika ku mutware wo hejuru. Uwo yabonye aramerereza. Yingwara tutayivuje iraduhitana, izosambura igihugu, izodutwara duke twari dufise. Bagenzi, irya nyota ufitiye amahera, irya rari ufitiye ibintu, urya mwina w'ivyisi uriko uradusamburira igihugu. Hari abana bavutse ari batatu, hanyuma batoya amahera, batuma mwene wabo kuja kubasumira utwo barya, hanyuma ashitse aza yumvira ngo noshira mw'isumu bagaca bafanca yatwara jenyene. Abigira uko, hanyuma ashitse asanga bene bo bagize umugambi ngo duce tumuniga tuyagabane turi babiri, acagwira. Hanyuma babigira uko, ashitse baramuniga, bakira zandya barazirya, bapfa ari batatu. Imana yari yabahaye barayimanuza. Irya nyota ufitiye amahera biriko biradusamburira igihugu. Uko niko bigendera abami itunga. None n'igiki kizokiza abarundi umwina w'ibintu? Nibagira ivyo bintu ukabiheba, Imana ikagutegeka ukayumviriza, uzoshora kubandanya. Niba dushaka kubaho neza, nitwakire neza abandi, nitubakunde, tubasonere. Nta usomera basemerera. Isukari buze n'abawe burya ntibaronka. Ibitoro bibuze hajya n'umuryango wawe urashikirwa. Amahera ataye agaciro hajya n'abawe bibakorako. Imiti niyabura tuzohurira mu bitaro, umunsi n'umwansi n'umukunzi bizojana. Nta mahoro y'abawe gusa ashoboka, nta mahoro mu nzu wawe gusa ashoboka. Hanze bashonje ntushobora gutekana. Wo kwegeranya ibintu by'abandi mugabo bibaryana, urabirundarunda mugabo ukabura akayaba kuko kubirya. Muntu yiyugariye ko hose akazibira, arabura hemera, utegeza guhemera mu bantu. Uratuza abantu kiyagambye ukaramvya ariko nturamba. Burya muntu arambishwa n'umutima mwiza afitiye abantu. Twibuke y'Amana. Uragira inzigo ukazimba, ukaziririza abantu mugabo nabo barateba akaguheba, ugasigara burya uri wenyene. Ngo twese twari biguruka. Burya agateka
kabarya abantu niko gateka kawe karangana. Amahoro ukeneye niyo nabo bakeneye. Nibasinzira nawe uzosinzira, nibatekana uzoronka uba, niwabakunda bazogukundira. Twubake systeme yigisha abana bacu, twubake ibitaro twivurizamwo, twubake amabara na bisi yocamwo natwe tukayagenderamwo, tugura amabisi ushobora kugenderamwo, tugabanye imodoka individuelle, dukora ibintu vya bose. Iryo ni ryo terambere bo natwebwe. Aribonekeza hirya no hino mu buzi ukudategera neza ico dujejwe, ugufata minenegwa akazi, ugucungana n'abadukurira, ugutakazi, ukwikorera ivyacu, ugushira akazi ku rugero rwa kabiri, umuntu agashira imbere ivyiwe. Bagenzi, uguhenda umuryango ngo turatunze kandi turi mu vyibano biriho. Ingano umukama yadusigiye sigwacu. Reka gukoramwo. Umukama yagusigiye ngo uzigaburira abana biwe kubwihe no ku rugero nyago. Bagenzi, uko niko ibihugu bitera imbere iyo bamaze kubona ico bokora ciza. Uko niko ibibazo bitorega umuti, la gestion. Uko niko babasuku babaho neza. Umuvyeyi yoba umuvyeyi w'abana bose. Mu gusozera nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu Beniteka, banyakubahwa mujeje amabanga hambaye muri kino gihugu cacu, ndongozi mu nzego zose, banyamigambwe barongozi mu nzego zitandukanye. Agomba nsozere n'aka kantu pathetique. Umuganwa Rudoviko Rwagasore ahari aratubona kandi nibaza ko ababaye. Melchior Ndadaye yogaruka, yobabara gusumba ko nitwashitse aho yashaka kutujana. Julius Nyerere yobona ivyo turimwo, yobona birya bintu bidukora, kumbure yokorora musozi, kumbe vyari ivyo. Nelson Mandela yoza ntiyohimbagwa namba abonye uko dukora. Inguvu basokuru bakoresheje bagwanya intwaro ya gikoroni zapfuye iki? Turwanira igihugu, turwanira ukwikukira. Inguvu zakoresheje ngo twinjire muri demokrasi zapfuye iki? Twubake demokrasi y'ukuri. Umwanya batama nka Nyerere na Mandela bamaze badufasha ngo tubane mu mahoro dutera imbere. Uwo mwanya uri kuravyara iki? Turondera ineza y'igihugu, le bien commun, le bien suprême. Abana b'abarundi baguye ku rugamba bozuka, bakagaruka, bagatembera mu biro, bagatembera mu mihana, twobagwira ngo bashesha amaraso yabo ngo dushika, ngo dushike kuri ibi. Tubahesha iteka mu kubaka igihugu ciza. Imiryango yabuze abana babo yizigiye kuronka ubuzima buzira ibibazo, none babayeho gute? Ubwo ntibahemukiwe nabo bahojeje. Duhindure. Uyu mwaka dutanguye utubera umwaka wo kwisubirako, umwaka wo guhinduka, umwaka mushasha koko mu bikorwa, mu bo dukorana, mu bo dukorera. Tuba abantu buzuye ubuntu, turangwe n'umutima ukunda abantu, twitera iteka mu gukora neza ivyo dutegerezwa, tubera abandi akarorero duhesha iteka kino gihugu cacu. Dukora iciza n'umutima wose, dufati ya mbere, tubera abandi akarorero. Twigane Paulo Mweranda agira ati, umwe wese nabi ntatirimuka. Kubwanje ivyo guciga urubanza namwebwe canke n'intahe y'abantu ntavyo nezwe. Mbere na jewe nyene nta rubanza nicira, kuko ndi mukuri. Umutima wanje ntacunyagiriza, kuko ngendera mukuri. Ariko ico sico kingira intungane, mugabo uncira urubanza n'umukama. Umwe wese yumve abe fier de ce qu'il est, de ce qu'il fait. Ati nawe nyene yancira urubanza, Imana yanje nincira urubanza. Ntago nanje nicira, ko ndazi ko ngendera mu nzira y'Imana. None muze tureke gucira urubanza abantu, ahubwo turindire umukama mu gukora ico wenyene yatwemereye. Imana nihangaza abarundi, Imana nihangaza abarongozi bacu bose. Imana niziduhe muri uno mwaka amatora atekanye, ize iduhe gukira ibihanamiye igihugu, iduha amahoro mu bacu no mu byacu. Imana nihezagire igihugu, nibahezagire mwese. Murakoze. Radio